Alta Universidad di Aruba. Universidad di Aruba tin ya caba bo por tin oportunidad pa por sign up locual ta e up and coming academic year. Ta importante pa esaki ya cu hopi di esnan ke ricibi e resultado of ta pendiente pa ricibi resultado asina ta bo escogencia Pa locual ta bo estudio academico, kereme si ta next. Hunto cu mi tin Taitia awe tardi, ma bisa bon. Conta, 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 bon tardi. Bon tardi, con bai? Mi ta bon, danki. Y hopi bon riba e nomber. Excelente, bo poco poco nos ta gete. Contame un poco, ya caba e fechanan pa por sign up pa UA? Ya nos yega nan caba practicamente. Yes, applications ta already open. E ta habri te cu juli dje-cinco. Okay. Y nos ta encourage tur upcoming students nan pa apply. University tin echt un wide range of opportunities y bo por haya un faculty sigur sigur cu ta cater na bo deseonan pa bo por crece den futuro. Tremendo. Abo mes ta na cua faculty bo? Ami ta na FHTMS, cu ta FHTMS. Faculty of Hospitality, Tourism Management Studies. Perfecto. Di cuanto aña? Awor ki nan, m'a kai bira un senior, dus mi ta den mi last year, dus hoping ku diski mi ta kaba. Excelente! Eso significa ku bo tin lokual ta e ultimo aña praktikamente. Yes. And that's it. Bo bo planesnan, pa nos por lay it down un rato, bo ta bai sigui studia, bo ta bai traha ora ki nan di bia of ki kiko ta e planes ames pa bo? Well, te ainda mi ta van plan ku ora mi kaba mi lo ke drenta e work field pa mi por gain experience. Ok. Y despues hopelijk mi lo ke bay back pa mi masters. Excelente! That sounds good! Hunto cu net tambe nos tin Shakili kende ta hunto cu nos tambe awe tardi. Bon tardi! Con ta bay? Bon tardi, bon danki. Mi ta imagina atrobe e decision pa por sign up pa bay tur e open house nan, ba tende for di docente, for di studiante, oki na e momento mester yega. Contame un poco pa cu esaki. Dus den bo mesun experiencia ora cu bo a sign up pa UA, Kon e proseso ki na mesa bai pa bo? Pa ami, mi a kuminsá buska mi informashon riba e website di University of Aruba, ku nan ku mi a dal riba FHTMS. Mi a wara e application period tambe ku a habri dje sinku di mei ora ami a apliká. Mi a apliká, mi a wara mi email di confirmation, mi a hasi e test ku mi sa wòrdu hasi promé ku bo drenta, i asina mi a kuminsá mi journey na FHTMS. Excelente. Y bo tambe ta den cuanto aña? Den mi di tres aña tambe, hunto cu Taitia. All right, perfecto. Significa cu actualmente tur esnan cu ta graduando soon por probecha ya caba. Mi ta mi ta supone bo mester tin un idea cu si bo si bo ta bay slaag of no. Correcto. Dus ta bon pa nan por cuminsa na aplica caba ya cu ora cu fecha nan yega mas cerca bo ta kanta klaar pa sigui tambe cu bo estudio academico. Den bo caso tambe ora bo caba bo ta bay traha bo ta bay sigui studia? Mi tin pensa pa sigui studia, pero mi Pensa, mi no ok. sa ainda. Ok, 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 Mi ok. ta pensando. Alright. E ta great, paso si mi no ta boso facultad ta brinda tambe locual ta e master's program, correcto? Di Correcto. e Master's Master. in Business Administration, correcto? Yes. Correcto. Dus opcion tin. I mean, esey ta, e por, e por, e por. E por. Well guys, en todo caso, e sign up dates ta te cu ki dia? Te ku. Dje sinku di juli. Dje sinku di juli. Awor, no falta hopi ya ku awe nos ta kuantu? Nos ta dia sinku kaba di juni, dus praktikamente manera ke tempu ta bula e por pasa bo voorbij pa ora ku juli drenta ku tur emoshon di slag, risibi diploma, bo ta bai lubida ke men ami lo sign up awor ki na mes di biaha. Kon nan, kon ta e manera mas fasil pa nan por sign up? Nan por subi riba e website di University of Aruba, Ok. unda ku nan lo wak e link pa nan por apliká òf tambe ora nan sigui UA riba nan social medias, nan lo haña e link tambe online. Tremendo! Fácil! Easy! Well guys, all the best ku boso na último aña tambe na UA. Anto Masha danki. nos lo Masha keda danki. pendiente pa mas di nos konversashonnan sigur sigur, alright? Wel bon, danki. Danki. Eso! Feliz Esei ta! Estamos di Universidad di Aruba, ya caba bo por sign up. Bo sign up caba. Anto bo sigui ta great di esaki, manera como acaba di menciona, mi experiencia propio. Ami ta por djis sign up di biaha pasobra ora bo ta den emocion cu bo diploma, cu famia, siempre bo ke bay vakantie tambe. Ey, ay, ay, ay. E 5 di juli ta ey banda mes. Dus sign up di biaha, bo tin chance. E manera mas facil ta via nan website, nan a menciona caba. Via nan social media. Esei ta University of.